Banget bisa jalan-jalan kayak gini. Mumpung nya babe lagi ke kota. Nya babe aye malu kalau aye dilihat ame warga kampung. Aye hidung pesek nggak malu tuh. Lah, pesek mah bukan aib. Ini muka sama tangan aye berbulu semua. Berarti lo sekarang nggak sekolah? Kagak. Kalau Hei warga. Terima kasih sudah mau berkumpul. Sesaat lagi majikan saya akan memberikan pengumuman dalam bahasa Thailand. Susah, bahasa Indonesia aja. Silakan. Hai para warga kampung sekalian, saya akan memberikan pengumuman yang sangat genting. Genting. Kalau genting tuh keadaan gawat. Kalau genting itu yang di atas. Genteng. Ketan hitam. Selanjutnya pengumumannya akan disampaikan oleh istri saya. Oke. Mungkin kalian di sini udah pada tahu kalau anak aye si Nia punya kelainan. Banyak bulu di mukanya, tangannya, di kakinya. Aye nggak tutupin. Aye ikhlas. Ikhlas dunia akhirat. Tapi lainnya aja deh. Warga, mohon maaf, majikan saya kebanyakan makan emping ya. Abang, abang, abang. Barang siapa yang bisa menyembuhkan penyakit anak saya Mia dan menghilangkan segala bulu di wajahnya dan tubuhnya akan kuberikan hadiah. Todeng, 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 todeng. Todeng, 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 todeng. Terima kasih backsoundnya. Kami akan berikan setengah harta kami dibayar tunai. Cepat kalian cari tabib yang bisa menyembuhkannya. Sekian, kami keluarga paling kaya di kampung ini pamit undur diri. Thank you guys, love you. Ayo kita masuk. Arang, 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 arang. Arang bermutu, tahan lama, bisa dibakar seharian. Jangan lebay. Arang. Pok, ada arang putih kagak? Perasaan di mana-mana arang warnanya hitam dah, Pok. Ada tau Mpo yang model baru. Itu kamper kali, Pok. Ya udah deh. Ayo beli satu ya arangnya, tapi kagak pedes. Dah si Empo bisa aja dikira gado-gado. Yaudah. Saya beli satu. Kesian banget loh, mirip. Dimas. Iya, Nya. Mia, lo mau pisang nggak? Iya ada nih, mau nggak? Nya, bentar ya, Nya. Wah, si Mia bulunya makin banyak kayak bulu kemoceng. Ya. Kalian jahat, kalian nakal. Pergi sana. Bang Ali juga ngapain sih ikutan ngeledekin? Ada yang mau jadi pahlawan di sini. Coba deh lo. Beda banget sama abangnya. Lo mau belain dia? Iya, emang kenapa? Kalian itu nggak boleh ngeledekin. Kalian itu harus menyayangi satu sama lain. Wah, ada buluran nih nasihatin kita. Semua bubar. Ali juga. Balik, bakar kayu biar jadi arang buat besok. Lihat tuh, Mianya nangis. Emang cengeng, mau diapain lagi? Udah yuk, kita pergi. Udah Mia, nggak usah sedih. Mereka udah pergi kok. Makasih ya Imas. Aye pengen main tapi Aye nggak punya teman. Mulai hari ini, Imas jadi teman Mia. Makasih ya Imas. Ya udah, sono temenin, biar Nya aja yang jualan. Ciusnya, nggak apa-apa. Iya benar, gak apa-apa. Oh, ya udah. Yuk Mia. Yuk. Ngapain sih, Nya? Si Imas sama Mia dikasih main, ntar kena kutuk gimana si Imas? Jangan begitu. Mia kan juga makhluk Tuhan yang perlu teman. Ah, tawanya. Ayo mau main bola. Assalamualaikum. Mendingan lu balik, bakar kayu. Punya anak bader amat. Banget bisa jalan-jalan kayak gini. Mumpung nya babe lagi ke kota. Nya babe aye malu kalau aye dilihat ame warga kampung. Aye hidung pesek nggak malu tuh. Lah, pesek mah bukan aib. Ini muka sama tangan aye berbulu semua. Berarti lo sekarang nggak sekolah? Kagak. Kalau gue sih nggak sekolah karena nggak punya duit. Lah lu walaupun punya uang tapi nggak sekolah. Aye mah mending jadi orang miskin dah tapi bahagia daripada punya orang tua kaya tapi sengsara. Mulai hari ini Aye jadi teman Mia ye. Nya, minum obat dulu nih Nya. Nya kan lagi sakit. Iya, Imas. Dadanya sakit, tapi besok juga sembuh kok. Nya, besoknya di rumah aja ya. Biar Imas aja yang nyari kayu bakar di hutan. Kasihan kamu, Imas. Kalau aja babe lu masih hidup, nasib lu nggak bakalan kayak gini. Nya, Nya nggak boleh sedih. Nya pasti sehat kok. Assalamualaikum. Udah mau maghrib baru pulang. Kagak takut apa digondol kolong wewe? Ya, kolong wewe. Kolong wewe mah kalau ketemu Ali cium tangannya. Cium tangan? Emang abang kakaknya kalong wewe? Ih, kakak lo juga. Lu udah makan, Li? Udahnya, tadi dikasih sama orang yang hajatan. Makanannya enak-enak loh, Nya. Ada rendang, ada ayam goreng. Pokoknya mantep deh, Nya. Wah, enak banget tuh. Kita nggak dibagi nih. Gimana mau bagi? Kita aja makannya aja berebutan. Bang, abang itu kalau lagi makan enak, ingat-ingat sama Aye, sama Enya. Ini juga Enya kan lagi sakit. Udah, besok Ali temenin Imas ya ke hutan buat cari kayu bakar. Nya, emang Nya kagak bosen apa jualan arang mulu? Terus jualan apa? Kan banyak, Nya. Properti bisa, rumah bisa, hotel bisa, apartemen bisa. Bang, besok ke warung beli otak-otak ya, Bang. Tuh otak-otak bakal apaan? Abang makan tuh otak-otaknya banyak, biar otaknya nambah dikit. Yang buatan-buatan aja kali, Bang. Masanya disuruh jual properti, rumah, jual arang aja belum tentu laku. Kan cuman usul. Seksi banget. Nya pegel ya? Sini, Mas pijitin. Abang, bantuin ngapa cari kayu bakar? Ntar, abang mau nyari ayam dulu. Li, apa? Entuh, apa? Tuh, entuh apaan? Ayamnya. Mana? Tuh, tuh, tuh. Ayo kita kejar, kita kejar, kita kejar. Aduh, aduh. Imas malah ngalangin nih. Aduh. Bantuin, bantuin. Mana tuh tadi ayamnya? Abang bagaimana sih? Kan abang ikut ke hutan buat bantuin Aye cari kayu bakar. Kenapa kejar ayam? Dengerin ya. Lu cari kayu bakar buat apaan? Buat bikin arang kan? Terus arang dijual kan? Arang dijual dapat duit kan? Duit bisa beli makanan kan? Jadi sama aja. Tuh. Cari kayu bakar sama cari ayam hutan sama-sama buat makan. Mancung. Tahu bulat digoreng dadakan. Itu ranting kayu di depan mata. Kumpulin, pungut, jual jadi duit. Ini malah kejar yang belum pasti. Ya namanya juga usaha. Yaudah nih, sekarang bantuin. Bang. Apa? Bang. Apa? Tuh, Bang. Lah. Kemana? Ci, kau ngapain di sini? Dewekan baik. Lagi galau ye? Aduh, kakinya luka. Awas, kelinci jadi-jadian. Emang ini kelinci jadi-jadian? Jadi kesayangan Aye.